Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Ech hunn e Film derbäi, ech hat e scho bal net méi um Radar, ech hat scho bal net méi dru geduet, dass do nach eppes un der Maach ass, dass do nach eppes um um Brodelen ass. De Martin Scorsese ass zesumme mam Leonardo DiCaprio un engem Film un schaffen, Killers of the Flower Moon, obwuel um schaffen ass elo wahrscheinlech blöd gesot, well d'Dréiaarbechten, jo, ne? Den Trailer ass nämlech do. An faszinéierend ass, de Martin Scorsese hat jo op Netflix den Irishman jo gemaach an e schéngt jo do e bëssen eng Virléift fir Streamingdéngschter ze hunn, well en ass hei mat Apple TV huet en kooperéiert. De Film kënnt awer trotzdem an de Kino. De sechsten Oktober hunn ech elo eng Kéier gegoogelt, soll en an de Kino kommen an dann den zwanzegsten Oktober op Apple TV. Dat heescht, jo, relativ zäitno dann eigentlech, jo, do wäert Apple TV wäert natierlech Drock gemaach hunn, dass deen natierlech zäitno zu Release och bei hinnen ass, fir dass den Trafic och e bësse garantéiert ass. Mee faszinéierend, faszinéierend. An ech fannen awer och gutt, dass de Film trotzdem an de Kino kënnt, well och en Irishman, och wann en ultra laang gedauert huet, jo, esou Saachen, e Martin Scorsese gesäit een awer trotzdem gären am Kino. Jo. Vum Leonardo DiCaprio war jo elo, ech mengen dat lescht war Don't Look Up, dee war war ok, also him seng him seng Roll hunn ech ganz spannend fonnt. Hie war also en huet mol eng Kéier Charakter gespillt, deen ee bis dato nach net esou vun em kannt huet. De Film war ok, dee konnt ee gutt kucken, e war elo menger Meenung no kee Meeschterwierk, awer huet eng interessant Thematik gehat an jo kann kann ee sech eranzéien, ass plazeweis wierklech kuckenswäert, awer erwaart Iech elo net deen nächsten Oscar-Hit fir de Leonardo DiCaprio. Sou, a lo Killers of the Flower Moon. Jo, ech sinn e grousse Martin Scorsese-Fan an ech denke mir ginn einfach mol direkt eran a kucken eis dat un. Oh, ech sinn hannergrond op Vollbild. Sou, auf geht's. You know, you got, you got nice color skin. What color would you say that is? My color. Ah, scho Statement, ne? The Osage. They have the worst land possible. But they outsmarted everybody. The land had oil on it. Black gold. Money flows freely here. Typescherweis fir e Martin Scorsese muss natierlech och e Robert De Niro derbäi sinn, dat ass jo ganz kloer. I do love that money, sir. This wealth should come to us. Their time is over. It's just gonna be another tragedy. When this money started coming, we should have known it came with something else. They're like buzzards circling our people. We're still warriors. Dat Ganzt gëtt engem zwar schonn extrem Martin Scorsese Vibes, also sou déi déi Mafia-Strukturen, awer dat Ganzt an engem Western, das also iergendwéi wierkt et alles se also de Setting alles sou wierkt esou altertümlech, wat et jo och soll sinn, awer trotzdem iergendwéi d'Maachaart grad vum Trailer wierkt extrem modern fannen ech an Kritt also kritt mech scho mol direkt, fand ech ganz spannend ja. Ja. I ought to kill these white men who killed my family. I need you here. I am right here. You've got to take back control of your home. I was uh, sent down from Washington, D.C. to see about these murders. See what about them? See who's doing it. Uff. Expecting a miracle to make all this go away. You know they don't happen anymore. Ok, awer sou mat den übleche Verdächtegen sou vun Martin Scorsese, ech schwätzen och elo ebe vun engem Al Pacino oder sou, ähm, gesäit ee lo recht wéineg. Also ech hu mer, ech hu mer och éierlech gesot de Cast nach guer net ugekuckt. Ähm, ech hu mer eigentlech nach zimlech wéineg ugekuckt iwwer dee Film. Ech hat elo just, ech hat eng Kéier doriwwer gelies an elo hunn ech gesinn, dass den Trailer dobaussen ass, hunn ech geduet, oh ja, dat ass awer elo de Moment fir kënnen sech do e bëssen e bëssen eranzekucken, well Martin Scorsese ass fir mech, huet fir mech mat vun deene beschte Filmer, déi jeemools gemaach goufen, gemaach. Ech sinn, ech sinn e risege Casino-Fan, ech sinn e gigantesche Goodfellas-Fan, ech fannen déi Saache sinn einfach grandios an jo, de Martin Scorsese packt et awer haut och nach ëmmer, trotz sengen, sengem Alter, do ginn et aner Regisseuren, déi dat haut net méi esou kënnen, awer esou esou en Niveau ze behalen an einfach Filmer nach ëmmer erauszebréngen, déi einfach nach passen an en huet déi, also en huet nach ëmmer déi, wéi soll ech soen, en e packt et nach ëmmer Filmer ze maachen esou bëssen no der aler Konscht, awer en huet et trotzdem fäerdeg bruet dat alles ze moderniséieren, alles an déi heuteg Zäit eranzebréngen an deen ass net mat der Zäit stoe bliwwen. Et ass, et ass ëmmer en en e Gedenken un déi un déi al Filmmaacherei an trotzdem dat alles ze moderniséieren an do ass ja Martin Scorsese ass also wann do wann den Numm drop steet, dann ass dee Film eigentlech schonn zimmlech sécher, kann ee sech zimmlech sécher sinn, dee kanns de kucke goen, kanns de einfach kucke goen. An dat hei ass och elo ganz spannend, einfach mol och äh, fir heen bëssen d'Setting gewiesselt, einfach mol bëssen eppes eppes aneschters. Fann spannend, also ech sinn extremst gespaant dorobber an do wäert och definitiv eng Review fir komme fir de Film. Äh, do loossen ech mech net huelen, do kënnt definitiv eppes. An jo, an dann géing ech soen, da gesi mer eis dann an der Review wahrscheinlech erëm oder an der nächster Trailer Reaction. Erzielt mer gär wéi dir den Trailer fannt oder wat är Lieblings Martin Scorsese Filmer sidd, géing mech nawell immens interesséieren. Sou, an an deem Sënn géing ech soen, verabschieden ech mech an mir gesinn eis am nächste Video erëm. Allez, ciao!